Kat nang thau record Messi nang be penpra Kylian Mbappe. Kublaya pi ki perjuar baro ke baju sun tenat sengap ya video ha kan ke channel. Klaim da sya shiliang yano, klaim da yano bat klaim da ben yano. Henry haba pej menta ha ka jinyo tap gol buntam ha ka FIFA World Cup. Ha ka bau Messi menta ulai top goal scorer ha ka FIFA World Cup ka bau la yo khat prakor. Ka bau la penpraya ka record jong close bala yo khat rukol. Ha ka bau Kylian Mbappe mentaru ula poi ka khat rukol ubala ya rengkat bat u close. Kumta haba ka World Cup mentau snem arajar atpun riu kan day ka last World Cup nagam ta jong Messi. Kumta ru wat lau Messi utang ya peteng tap gol ha kini jinglikai ki bantangwan ha ka World Cup. Bat sakat no unyo ban tap gol. Henry Kylian Mbappe menta padang don tang arpun news nem karta. Ubala yo adu kat rukol ha ka World Cup. Kumta bun ki World Cup ki bau Kylian Mbappe unang la ban mi madan ha ki snem ki banwan. Kumta day kene kadau bau Kylian Mbappe udang don ke jingkermen ban pen praya ke record jong Messi. Ha ka bau Kylian Mbappe nagi khat rusin mi madan ha ka FIFA World Cup ulayo khat rukol. Ka bau dang duna mentas tang arkol ban yan kat bat Messi bat Kylian Mbappe udon kam laikol ban pen pra menta ya ke record jong Messi. Kumta day hangne ke bala penlong bakat ba Messi don ya cakmat Kylian Mbappe udang be penpra ya ka record jong Messi. Haba keli ya Messi bakat nokol udon ni kejing angnut ban yo tap gol ha kane ka World Cup. Hendre ke jupap ke ba Messi ula ai ka day ba na kaling jong da theo ya kata kejing yo tap gol. Hendre ka thong jong Messi ka day ba ban job na konta jong katim. Kum taru Kylian Mbappe ubadang day player ubadang kena udang don ke jingkermen badang laban penpra ya ke record jong Messi. Ha ka batang ha kini ki arsin mi madan ha ka World Cup pentau snem arjar apun riu. Na kaling jong Messi ulayo sankol Kylian Mbappe sakol Erling Haaland sakol. Kum taru ke jing ya keni ya ke Golden Boot mentau snem ha ka FIFA yo lese kan sedai hapdeng jong kini ki laingut kirang lekai. Katau Messi beliau sankol Kylian Mbappe sakol Erling Haaland sakol. Nang tau Jonathan David jong ke Kanada beliau laikol baru Dennis Undav jong ke Germany beliau laikol. Namar baru kini kiri kila rung syakarau thar itu ke Argentina padon Messi. Nang tak ke France kepadon Kylian Mbappe. Nang taka Norway kepadon Erling Haaland, nang taka Kanada kepadon Jonathan David, bat ke Germany kepadon Dennis Undav. Kini tim kilarung syakarau thar itu. Namar kisan teli kiri kibalarung syakarau thar itu menta kidai ke Meksiko, ke USA, ke Germany, ke Argentina, ke France, bat ke Norway. Tietongen sepej hak ni jingle kai ki bandangwan staki egi tim ki bandang qualified ki bandang yorung syakarau thar itu kublai sibun.